Live, primeru live do anu. Dipôs di tantu ténpu sen faze vídiu, dja faze uns kuazi 2 mês ô más sen traze novidadi pa li na es kanal. Ta aproveita pa fla nhos un bon anu novu, 2025 dja txiga, oji é dia 2 y N ta spera ma tudu ta ta prospera, ka? Ta ser un anu prósperu y y ki nos si nu sta na nos mô txeu bês, ba ten txeu bês kuzas pa kontise ta dipende di nos y di más ningen txeu bês. Nton poku lamentasons y más boas vibrasons. Akredita na kuzas ki bu krê, bu talentu pô-l en prátika, bo é úniku reprezentanti disu na nes téra. Ka ten ningen ki ta ben reprezenta-u di midjór fórma ki bo, pô kada un algen el é individual i kada algen ta reprezenta se kabésa nes mundu ka si. Mundu kada vês más konpetitivu i ki kada algen sa ta faze pa ser midjór ki otru. Má mi sénpri N pô-ta pa ser midjór di kel ki N foi onti i ser midjór verson di mi mésmu. I isu ta torna-m si kalhar más filís ô ménus frustadu, frustradu, frus, nhos intende nau? I ya, purki u ki ta u ki ta kondisiona felisidadi di pesoas sta na ansiedadi, ka? Sta na dizeja u ki es ka pode, sta na kre ten u inposível ô sa ta spelha vida di outru i sa ta dizeja alvês kel ki é bon pa el pa mi pode mata-m. Nton, N gosta di vive ku trankuilidadi. Nton, N ta kumesa es vídiu ku es mensajen. Ta spera ma nhos sta dretu. Di nhos ta tekla nhos ki sta txiga li en live, nhos ten es priviléjiu di komenta i N ta ba ta faze opinion sobri nhos komentáriu. Titlu sobri ki nu traze li É más pa txoma nhos atenson tanbê, purki nu sabe ma tudu algen gosta di dinheru. N ten konta nhos un stória tanbê ki kontise oji, ki ta involve dinheru, ki N ka sabe si N faze dretu ô nau, mas N ta spera ma ma N faze dretu i N ta kridita ma sin, ka simé, nha konsiénsia sta trankuilu, nbóra N sa ta pensa na kel kuza ki N, nha atitudi ki N toma a poku. Há poucos minutos atrás. Nhos partilha live, pessoal. Nhos partilha vídeo, nhos põe gosto, nhos que está txiga gosto li e nhos sei qual é. Às vezes, ó que não dura com fazer live, não fica meio encabulado, mas é nóis. E então, LG fla me perde um disco externo e isso te oferece 10 mil euro para quem encontrar, isto é, 1000 conto, que assim é un milhon di skudus, sima el ta fla. Engrasadu ki el fla ma el perde-l na ilha di Praia, ka? Ilha di Praia. Nton txeu pesoas sa ta kistiona si Praia é ilha i si el dja ka sabe ma Praia é ka ilha. Ma si kalhar el sa ta rifiriba a ilha di Santiagu. Nton. Nton é kel-la. I dipôs surji várius memes di pesoas sa ta kóre pa ba djobe si ta atxa kel disku stérnu. Bon, kel dinheru si kai na na nos mon gósi li ta ta djudaba bastanti ka. Tantu gastu ki nu faze. Mi própi ki N pensa na gastu ki N faze es anu. Ma alguns é nisisáriu, alguns é pa kiston di spiriénsia, purki N ta gasta txeu más pa spiriénsias, pa ten mumentus ki é. Ka ten presu pa ten situasons ya tipo ta paga porque ten presu ma dipos kel kel aproveitamentu ku ta ten kel sensason el é el é el é ka ten presu i aves ta torna iternu kel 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 speriensia sa ntende pur izemplu ku ta faze un viajen o ku ta disfruta di un mumentu ki é uniku i ki ta fika pa senpri na bu mimoria. Infelizmenti sertus kuza ten kustu, ma odja un pôr do sol na Tarrafal, un di kes lugar más bunitu pa odja pôr do sol, el é di grasa, el ka ta kusta nada. I ten na paízis undi ki es ta kre dizenvolve turismu más, es ta kobra pa algen odja pôr do sol. Ya, izisti paízis ki ki pesoas ta bai ta paga 30 ô 50 euro pa faze un pa ba odja un pôr do sol ta fla ma é splendidu alvês ta bai nen ka kel grandi koza sa ntende ki alvês nos na Kabu Verdi nu ten el di grasa i turista ta bai la ta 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 fika. Apaixonadu pa nos téra, ka? Purki ten kel beldadi ki si kalhar na ses téra é difísil. É bo ki sta ta odja-nu live, é pa dexa gosta, é pa kumenta y tanbe si bu pode suporta na cash y ten super chat la sin ku pode kuza. Nhos kumenta N ta sabe ken ki sta son live, si nhos ka kumenta N ka ta sabe ken ki sta pa li. Sima fla nhos, N ben li ku kel mensajen di anu E retrospectiva do ano passado, 2024, mo ki foi? Epá, ka foi um, ka foi mau ano pa mi, pessoalmente. N tive alguns realizações ki fazen feliz, ki fazen xinti uh, alegre ku nha atitudes, ku nhas projetos, alguns projetos ki N konsigi desenvolve e kuzas ki aos poucos ba ta desvenda de forma espontânea, porque mi é txeu espontâneo, N ka ta gosta di faze txeu planos, N ten isso como, N ka sei, pa uns pode ser uh, mal, pa outros nem tanto, ma pa mi é pa N ka ten desilusões, ba ta, então por isso N ka ta plania txeu. Tipo a longo prazo, talvez é kuzas kurtus e di repenti ba ta resolve situasons, ba ta faze kuzas, ideias ta ba ta ben, nu ta ta poi en prátika. Nton ka nada uh, ten ki, ten ki, ten ki, não. Na tranquilidade, na tranquilidade nu ta ta desenvolve, nu ta ta faze. E, e ten sidu si. E N ta kridita ma nes 2025 tanbe é kela. Sa ntende? Dja N tive pratikamenti un mês, N pode fla di retiru, nha momentu zen ki N ten sénpri ábitu di faze-l tudu anu. Ten anus ki N ta tra dos mês di repouzu. Dja N sa ta txiga un un mês di repouzu. Óras ki N ta fla repouzu é fóra di kel bu stadu diáriu, bu sta ntende? Kel preson diária di sa ta produzi, di sa ta faze kuza i kela. É más na na kondisons di di bu sta na un zona ki é ki bu ka ten mesmu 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 diária, bu sta ntende? Ki bu ka ta odja mesmu algen, ki bu ka ta ki bu ka ta faze mesmu atividadi, nton bu ta retira, bu ta ba. E, ten algen ki ta fla ma é karega enerjia, ma mi txeu ben ta fla, N ta fla diskarega energias, tipo, tra sertus energias, se kalar karega boas energias, boas vibrasons, ka, e ki el é inportanti pa mi, ka, pa torna-m más levi, más livri, ideias más fresku. E nu sta, nu sta li, nes momentu sta na Europa, sta faze friu na invernu, nton N tive ta pensa, N ta atxa ma ma el é inpurtanti kel momentu tanbe di sta na friu, pamodi é tipu ki menti ta freska, bu sta ntende? Tipu, Kabu Verdi é txeu é txeu kalorentu, é txeu kalor, é txeu sol, i standu li é tipu é un terapia pa pa nha menti. Ta freska, é poka kentura. Nton, acho ki nu ta prisiza di kel tipu di di temperamentu li pa buska sertu ekilibriu, purki sta txeu kenti, kenti txeu dimás é ka bon, txeu friu tanbe é ka bon, má buska u ekilibriu é ideal Pa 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 nos felisidadi, bu sa ntende? Pa nos pas interior. Nton, pessoal, N sa ta fala, N fala 8 minutu, N ka sai kuzê ki nhos sta di fla. Si non fla endura N ka fase vídiu pa li. Sin, nu ta tene alguns projetus ki nu ta kre dizenvolve au longu di ténpu. I pa es anu N tene alguns ideias. Dja N tinha kunpromisu di anu pasadu, ainda antis di es anu kumesa ta dizenvolve algu ki sa ta fadja. Sa ta fadja sin, pamodi sima N fla nhos, ta entra na kel fazi di ibernason, bu ta kaba pa, nen kestons di dismotivason, bu ta ntende? Mas pa rilaxa, rilaxa. Ta relaxa. Alvês bu ta vive un koreria, bu ta mete te, bu ta bu ta relaxa pamodi so kore, so kore ta kansa, bu sa ntende? Di vez en kuandu bu ten ki sabe bai mansu mansu, bai mansu mansu, divagar divagar, divagar divagar, ei ei. Nu traze, nu traze. Alguns kontiúdus li pa kanal na 2024, kel di sénpri, ka tive tan kozas novu, N ka sa lenbra si tive algun kuza ki é novu na YouTube ki nu dizenvolve. Pa es anu li, si kalhar, N ka sa ta odja-m ta traze txeu dinámika na kel ki N ten feitu, má si kalhar un otu stratajéma, un otu un otu mi i un otu manera di faze kuzas ô si kalhar na mesma, dexa kuzas bai. Ta fladu ma timi ki sa ta ganha ka ta Ka ta mexedu nel, ka simé. Nhos fla la, ken ki sa ta li ki sta li ku mi? Mi N ka sa ta oia komentáriu, N ka sabe si nhos ta komenta ô nau. Pesoas ki sta na online si pode komenta sô pa N sabe si sta sérebrus li ku mi ô nau. Ta ser bon. É necessário pelo menos um minuto de vídeo para iniciar um destaque. Ya bon nton inda ka sta nton kila kuzê? Oh, sima ki es dja arma atualiza alguns kuza na, na, na kel sena li. E é isso, pessoal. Nhos, nhos ser feliz. Nu ta para pa li. Já hora ki nhos ka tene komentáriu. Pô, já mas também nhos sta tímidu. Nhos kumesa anu tímidu não. Oi, nhos surpreende ku odjan li. Milano ka ta odjan dja N parse di repenti si é xokanti ou não? E fla mudjeris kabuverdiana. Nhos poi nhos kabesa ma omi ten direitu mas ki nhos nau. E é isso pessoal. Ah, sobre só de LG. Nhos acha LG sa ta é perde se disco mesmo ou é marketing ki sta nel? Ya, pegando naquela ideia de mal se fazer marketing por tudo e por nada. E, e certamente que se disco externo de LG perde, tem aquele valor lá e às vezes muito mais. Você entende? Pamodi ta depende de kantu tera ki disco tem e ta depende di projeto ki tem dentro dele. Você entende? 10 mil euro pode ser ka nada pa alvês kontiúdu kriativu ki sta la e, e kuza ki pode ben del, você entende? Kuzas emosionais tanbê. Epá, ten kuzas ki ka ten presu e kel óra ki N sa ta fala sobri kila, ta kaba pa konjuga ku kel-li. É un disku ki se kalhar e kunpra-l ke 200 euro ou 100, 100 euro, o disku en si, e e sa ta oferese 10 mil euro pa e rekupera-l. Sa ntende? Si realmenti é verdadi, on sait pas, je sais pas. Mas N ta, N ta, N ta spera ma si é verdadi ma el ta konsigi rikuperal. I kazu é apenas un brinkadera, e e konsigi txoma atenson di txeu algen. I, i é isu, ya. E é isso. Só nhos fika dretu. One love.